Lebuh kitai ngasaika penyenang enggau pengelantang, suah kitai enda ingat orang ti timpang pendiau, orang ti enda bidik lansik. Sekali tu, ari ruai rumah panjai kitai, aku mai ka kita program motivasi peransang pengidup orang ti enda bidik lansik begulai enggau Pengajar James enggau Pengajar Mauh ari Sekula Pendidikan Khas di Kuching. Selamat pagi, selamat betemu baru peninga begulai enggau aku ba program Peransang Pengidup ari Ruai Rumah Panjai Kitai. Kitai betemu ba channel Ruai Rumah Panjai Kitai. Begulai enggau aku baru baka pagi tu iya nya iya ke begulai enggau kitai nadai bukai peninga iya nya Cikgu James anak Bandang. Baka ke minggu lepas kitai udah becherita tentang keni pengidup iya ari ari mit nyentuk ke uhh iya ngagai sekula menengah lalu mega iya udah becherita tentang uhh iya ke nitih ke pengawa lumba enggau main. Iya tu tadi udah mayuh kali ngari ke nengeri Sarawak enggau mega udah kala ngari ke menua Malaysia lalu ngemesai ke nama Sarawak ngemesai ke nama Malaysia. Enda sigi patut meh iya tu tadi enti suba nyentuk seritu dikumbai kitai manok sabung bumi kenyalang. Selamat pagi Cikgu Jem. Ya, selamat pagi. Betemu baru tu pagi tu neh. Au, betemu baru. Hari nya tu udah cerita pasal lumba enggau main udah udah dikenang tuan ngelenak nya. Amai. Baka ke seritu udah nuan ke nama nya abis sekula abis pom enam tu tadi deh. Uhh kini nuan udah nya. Ya, selamat pagi uhh sekali agi enggau peninga enggau mensia mayuh ke uhh ulih enggau tuah ke ninga ke tuah pagi tu neh. Au. Nyadi baka baka nembiak bukai mega pengajar uhh sudah aku ngabis ke sekula ba tikas pom enam nyadi begiga ke pengawa macam macam pengawa lah maya nya bisi ba opis. Bisi semua ngena sijil pom lima laban pom enam udah pansut deh. Nyadi baka nembiak-nembiak bukai mega bisi minta ba sebelah aaa restoran, opis opis company ke nya bisi ga kerja sebulan dua bulan tadi aaa nya ke kali penudi aku tadi kerja ba kilang kayu kilang ngaga aaa perabot meh nya ngaga bangku kerusi semua. Agi diau ba rumah gerempung orang buta dia tauka kuma kitai uhh blind center dia deh. Uhh Udah habis bila kita sekula habis ko. sekula nya tadi sida meri uhh dua tiga bulan da nya kitai terpaksa uhh ngiga endur bukai lah nyiwa meh nya aku terus uhh nyiwa lah meh nya. Nyiwa da luar lah. Nyiwa da luar uhh nyiwa bilik meh nya. Au. Nama pengawa nuan udah udah nuan ke pansut tadi ba madah tadi udah tiga bulan kita agi diau ba uhh rumah gerempung orang buta ti tau kumbai kitai uhh blind center Sarawak blind center Kuching tu deh uhh nama pengawa nuan. Uhh sudah nya tadi Pansut nya ko ko. Udah ku pansut hari nya te tadi uhh terus keterubah ku gawa ba siti company uhh company nganjung uhh tablet nya tadi surat Oh deh tablet surat nya. promo kitai dah tadi deh perumahan nya tadi uhh enda perlu ku nyebut nama company ah. Anang awak. Nyadi uhh tiga bulan gaji sehari maya nya pengajar lebih kurang enti di luar 25 ringgit uhh makai sida meri uhh enti enda enda bejalai nya tadi uhh 20 ke 25 ringgit nya meh Oh kira gaji. besai meh gaji Uhh meh besai nya. meh nya kira Oh. besai ke meh nya pengajar. Nuan madah ke nuan bisi enggau dengan nya template uhh Ai pamphlet nya enggau deh nganjung surat munyi ke nuan. Keni uhh nuan tu tadi laban nuan tu kena meda tauka kumbai kitai rabun lah. Keni nuan tu ngena motosikal ka ataupun nuan begulai enggau orang tu keni deh nganjung surat lalu nemu siti siti rumah nya lalu nemu alamat ne. Uhh laban nya ke ukai nitih alamat ne deh. Kami tu tadi uhh dianjung begulai begroup deh enggau van sigi. Engkah ba siti lorong siti lorong siku sapa uhh aku kitai cuma masuk ke dalam peti surat aja. Oh nyadung. Oh nyadung deh. Oh. Keni nuan nemu uhh peti surat bisi dia ulih peda dia nya? Uhh ti peka rumah nya baru nya tadi ti naka peti surat nya bisi ke dalam semin deh bisi lubang mimit. Kadang enda temu meh nya. Kawan nulung meh neh. Uhh kadang kadang tikau ke aja ke dalam dalam iya empu gares nya. Oh, rindu ke enggau pengawa nya neh. Oh, rindu ke enti maya ujan. Aaa perengka ke laban nya ga. Oh. Bisi ke mengai ngelaban ujan ga. Lama ne gawa dia? Bisi tiga bulan tiga bulan enda nya aku ngiga pengawa ngiga pengawa ke bukai enda ga bulih nyadi nya aku kerja ba uhh kilang perabot di Muara Tebas dia seringat aku enggau ngaga ngusuk ngusuk bangku tai nya uhh bangku mija ke nya meh. Ngena ketam pasir ya ngena ketam. Uhh ketam pasir. Oh ketam pasir nah. Iya ka udah diketam deh ka ngaga iya alus licin agi baru sida iya ke ni kitai nyebut spray bah. Oh. Uhh nyadi digusuk dulu ke nya. Mayuh ke gawa dia ataupun nuan siko aja. Uhh mayuh ga kami mai mai eh enda meda meh nya laban uhh tukey nya suba uhh sigi ngiga uhh serta meri peluang ngagai orang enda meda bisi sepuluh iko lebih asai ku. Ke ingat aku kami ke gawa dia suba. Nama pengasai nuan lebuh ke gawa dia? Pengasai nuan meh nya lah. Pengasai aku meh nya laban kitai nyu baka PKP ti diatu tu pengajar neh. Besabung idung belama-lama. Besengkabung. Au besengkabung idung belama-lama deh. Laban kitai nyaga ari debu semua nya ari pagi sampai ke lemai meh nya neh. Au. Anu nya makai ja buka. Makai buka. Jadi bisi ga maya aku tengah-tengah ti tadi aku berunding eh aku enti enti mujur dalam pelajar enda patut ke tu aku gaji meh nya pengajar empat nya 15 ringgit. Oh nya ba mit gi. Mit gi 15 ringgit putung EPF aaa aaa da nya sida gerempung orang buta tu agi ke nganjung kami nganjung van semua aaa sida beda mutung meh nya. Nadai mutung tambang deh. Laban nya kerjasama deh gerempung enggau kompeni nya tadi lah. Lama nya gawa dia? Aaa bulan 11 sampai bulan lima aaa lepas aku bulih aaa pemutus surat ke aaa IPG Ilmu Khas meh nya mata perguruan Ilmu Khas aku pun minta ngetu. Oh nuan tu tadi masuk masuk matap ya? Aaa masuk matap. Au. Keni nuan tu ulih masuk matap tu keni nuan tu nemu matap bisi buka meh main main nya suba laban dia baka diatu nyamai macam nemu laban media sosial tu sigi bisi deh. Main nya keni ne. Aaa main nya aku sigi sampai aaa mending ke berita sigi alert ko te nya baka UPU semua aku pun bisi ngisi. Au. Tapi enda enda ulih aaa keterubah ku taun keterubah ku ngisi meh nya aaa aaa nadai kangau ku interview aaa di taun kedua aaa bisi bisi kelonggaran lah dinga dinga aku main nya aaa aku pun minta aaa inya interview ba ba nama nya pusat pusat aaa kurikulum ba IPG Batu Lintang interview meh nya aaa yakin asai. Nya nya tengah lepas gawai ri nya taun 1998 aku pun nerima surat. Nang sebedau nya nasi bisi juluk ati ke nyadi pengajar? Aaa sebedau nya nadai juluk ati ni enda laban iya lah ba diri sebilik aaa ukai latar belakang ke nyadi pengajar agi utai ke nyadi pengajar tu tinggi aaa tapi kitai neh. Ngembuan pemutus ke manah tang iya lah nasib bendar meh nya uhh ngam ngam ga pemutus aku tu tadi ulih nangkup nya tadi uhh diterima nyadi pengajar. Sebedau nya bisi ga bala bala pengajar bukai nanya aku mina nyadi pengajar ila aku madah enda nemu meh cikgu aku ga nganu sida bisi keda ngasuh ku nyadi guru sandaran. Tapi aku uhh kurang keni ku orang nyebut nya kurang confident lah jadi jadi pengajar tu tadi lebih lebih agi enti ku diterima uhh ngajar orang ke biasa uhh nya iya. Uhh maya nuan kin tadi uhh lalu udah nuan bulih pemutus lalu masuk ba kumbai kitai matap perguruan ilmu khas maya nya ne pia iya. Uhh betul. Uhh bisi orang nganjung ke Kuala Lumpur kin ka? Nadai maya nya ku nadai orang nganjung ku. Ti baka orang ukai nya tadi bisi apai indai menyadi nganjung ku nadai uhh taja pia ku bisi uhh begulai enggau uhh ti nya siku kaban aku uhh sama sekula enggau aku maya nya iya bisi apai nganjung lalu pulang tudah tuai lah aku. Sama ba uhh maktab nya meh seduai? Ukai iya tu tadi ba maktab uhh institute bahasa. Oh institute bahasa neh. Nyadi uhh cikgu cikgu Nazri nama iya tadi. Kami begulai meh. Keterubah kami mai nya nyu cherita limpang mimit tu pengajar. Keterubah KLIA dibuka mai nya satu hari bulan Julai nya lah kami mai nya. Nyu sesat kami mai nya nemu deh. Ba padang bilun. Au ba padang bilun besai nya KLIA nya mai nya. Abang lama tu ba Subang belama. Au ba Subang. Jadi mai nya tesat kami dalam nya orang ke gawa dia pun enda nemu jalai pansut. Enda nemu ni jalai ujung-ujung ujung aaa nemu ga kami keni jalai pansut. Bisi ko aku aku agi ingat bisi siko indu nya tadi aaa ari menua luan nya tadi iya madah tinggal bilun. Aaa mungkin sesabak ke tuai. Ingat aku nya agi agi ingat. Nya pengalaman terubah terengkah ba KLIA meh nya satu hari bulan Julai 1998. Ti bala mensia ka nemu kemaya KLIA nya dibuka terubah dikena dalam nya meh satu Julai 2000 eh 1998. 1998 tadi neh. Au nyau ke kia ke randau tua. Maya nuan tu tadi udah masuk matap nya tadi enti enda salah ingat aku kita tu keterubah diploma untuk kena meda ne pia ya. Aaa ya aaa baka cerita aaa ika kelala ke dikenang aaa pengajar sebedau tu mega terubah kami. Au terubah. Jadi bisi aaa ni ku tai aaa terubah kami ke diploma enggau aku secara kebetulan lah sama enggau aaa pengajar mauh ke mega maya nya taja tudah tuai masuk dudi ira aku mimit. Seminggu mimit tu lah tuai dudi ira aku laban bisi penanggul neh pengajar neh. Oh. Oh ingat ke maya nya. Siku iku ku aja maya nya. Nama berapa iko kita sekelas maya bulu kita sekelas berapa iko lalu semua bisi begulai enggau orang ke meda tauka kita kena meda magang? Aaa kami kena meda magang maya nya 16 iko nyadi ke meda nya tadi aaa empat iko. Aaa ti nitih nya setiap kelas nya tadi 25 nyadi bisi keda enda datai. Laban ngingat ke maya nya pengajar ti aku ngingat ke lecturer ti nanya maya nya dikumbai orang enti nyadi pengajar tu ukai pilihan utama. Pilihan kedua ketiga laban aaa sektor-sektor bukai aaa gaji lebih besai agi ari nyadi pengawa nyadi pengajar ke bendar. Nama penanggul ke nekul nuan maya nuan belajar ba matap nya? Nyadi maya ku ba matap uhh pengajar pelatih pengajar maya nya uhh nya sigi bisi nyadi bahan-bahan nya tadi resource nya tadi munyi ku utai semua ba uhh dichelak ba print nyadi ngiga ngiga bala-bala ke macha lah bala-bala ke uhh Berati nyadi pengajar nulung nyadi uhh begulai enggau kami macha. Nyadi sida nulung lah. Uhh kes menda nulung macha kadang-kadang ujung minggu. Bisi ga nulung beli nulung beli utai dempa kadang-kadang laban ke susah bejalai ngelayang bejalai maya nya. Udah nya tadi uhh abis ke belajar dia tadi neh. Uhh abis ke belajar dia tadi uhh dini first posting ne? First posting ku suba ba uhh pendidikan khas uhh Kuching ba jalai Tan Sri William Tan ba semak uhh Lembak Kuda uhh ataupun ba belakang SMK Padungan. Oh dia first kita lah. First posting nuan meh nya. Uhh lalu ke Kuching terus neh. Uhh lalu ke Kuching terus meh nya. Jadi sebedau nya kami uhh bisi belatih uhh kena munyi ku pratikum mung neh. Oh pratikum. Latihan mengajar. Latihan mengajar neh. Ba Pulau Pinang, ba Johor bisi, ba Batu Road bisi keda kami. Jadi cara-cara orang ngajar di luar uhh selain daripada teori nya tadi deh. Uhh jadi di luar lah keni uhh keni situasi ke sebenar ke bendar tadi. Nyadi nyadi pengajar nya tadi. Jadi mayuh lah pengalaman-pengalaman utai-utai ke temu meh nya. Baka kita kena meda neh ba matam tadi deh. Bisi kena kita terlibat enggau baka ko ko apa koko apa koko. Aaa kurikulum eh kokurikulum ne Kokurikulum aktiviti aktiviti luar bilik darjah ataupun biti aaa di luar kuliah nih. Bisi kami aaa setiap semester nya tadi aaa nyadi pendidikan luar dibai ke ku ingat. ngagai Bukit Rengit ngagai uhh kelab kelab uhh enggau kelab di ngaga di Sungai Chongkak uhh ba tiap minggu nya tadi sigi bisi lemai hari satu sampai hari empat kami bisi uhh enggau enti nuan tadi daftar nyadi uhh masuk baka aku Saint John Ambulance uhh enggau lah sida aktiviti. Reti tu tadi taja pun kita bisi penimpang bukai tauka ti enda meda tang masyarakat ku ita masyarakat meh ditu nadai jaku bukai ngalih deh. Mensia mayuh neh. Mensia mayuh ba dia tadi nadai ninggal ka kita nadai munyi ku orang nundi nundi ngemeli ngemeli ke nya lalu ni kita nadai memandang rendah kita lah. Au nadai nadai meh nya. Nadai. Laban laban nyudah besai tuai bereti nyudah besai nyudah. uhh ba alih ke dewasa meh nya neh. Enda baka kitai sekula rendah sida iya aku ingat ba mayuh bala pengajar iya ke senior senior uhh walaupun sida iya ukai ukai dalam nama nya keni kerep aliran yang sama tang sida iya nulung kami meh nya. Sida iya meri peransang ngagai kami nadai sida iya. Lalu kita empu ke ni kita ke begaul enggau orang bisi asai baruh ati ke nya kita. Aaa bisi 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 endang sigi iya sebagai kita ke mensia biasa tu sigi pengasai nya sigi tetap bisi ba ati kitai lah baruh ati tang sida iya aaa meri peransang begulai kitai enda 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 kenyap kitai sida iya mai kitai. Mai kitai makai uhh ngiga ke kitai bahan-bahan iya ke susah giga kitai meh nya komputer susah enda ga main nya. Laban tadi nuan cerita ke nuan tu tadi masuk ba matap perguruan ilmu khas tadi. Enda sigi khas ngajar orang ke enda meda. Ok nyo uhh becerita mega min mah maktab ilmu khas tu iya beketo. uhh Ilmu khas tu iya uhh nama nya pengajaran khas ne tadi ukai ukai pendidikan khas ngajar nembiak buta aja uhh maya nya uhh pengajian bahasa english pun disebut khas pendidikan jasmani pun uhh di dalam dalam khas lah satu aku enda nemu kenih lah tapi iya ke utama iya memang pendidikan khas baka penglihatan ataupun orang buta tu tadi pendengaran enggau masalah pembelajaran uhh nya lah program program iya ke diatur uhh ilmu khas tu tadi. Sida ke empai iko ke begulai enggau dalam kelas ku din tadi nya uhh belajar berial ke sida iya? Uhh belajar berial sama enggau kami. Uhh taja pen uhh kaban aku ke te enda meda tu tadi kedua ne tadi taja sida enda meda rabun sida iya pun bisi uhh sida iya pun perlu belajar berial laban sida iya ba sekula mungkin sida iya suba sekula normal semua te deh nya nyau rabun terpaksa belajar berial lah. Tang tang aku enggau beberapa kaban ku sigi nemu berial ne tadi kira nyadi uhh. Nyamai meh alu nyamai serta alu betulung ngan pangan diri lah. Oh, kira nulung pensyarah ngajar nya. Nulung pensyarah enti ida enda nemu kod braille nya tadi english ka bahasa melayu ka kami Laban bekongsi lah. Menyebut sekula khas tadi deh. Noh bisi nyebut pasal orang kena meda. Selain orang kena meda eh bisi kena orang penimpang bukai enggau kita dia maya. Ah maya program ngaku best ku maya nya bisi. Pendengaran nya bisi dua iko meh nya. Sida ke kena ninga. Iya kena ninga. Siku indu siku laki. Ke laki nya aku ingat nama iya kami ngangau ke TC sama TC. Cina. Bisi kita kala ngaga kolaborasi enggau sida iya tauka belajar enggau sida begulai? Seingat aku nadai lah. Nadai. Belajar begulai nadai. Tapi becerita bercerita tu tadi kadang-kadang uhh bisi lah just berandau baka nya aja enggau enggau sida iya. Sida iya pun iya lah laban sida iya bekomunikasi nya berandau enggau enggau jari tadi. Tuan enda meda jari iya. Oh amat meh nya. Sigi bisi penanggul lah enggau begulai enggau sida iya. Sigi bisi penanggul lah. Tapi sida ka begulai enggau kita lah. Ka sida manah. Sekumbang ke ba matap ne tadi nuan bisi uhh nama nya kati nya. Enggau ni-ni gerempung pengasih ke tauka kumbai kitai NGO ke semua ke nya? Ba maktab uhh ba dalam maktab aku nadai masuk uhh gerempung gerempung tapi uhh di luar nya bisi ku masuk uhh ba gerempung uhh pertubuhan orang cacat Malaysia uhh bisi nyadi ahli lah maya nya. Kira ke tau dikenang tua dalam maya ke bukai meh neh. Maya ke bukai meh nya neh. Au au au. Jadi gerempung ke bukai nya tadi baka gerempung uhh Christian student Christian fellowship ne bisi uhh nya tadi ba nya kami ke begerumpu ngagai pelajar-pelajar Kristian ne tadi deh. Au. Begerempung kami nya begulai lah kami. Bisi ke Iban kami nya. Mayuh ke Iban mayuh neh. Jadi kami nya tadi ninting hari lima begulai semayang nya tadi enggau begulai enggau lecturer lah maya nya. Aaa maya nya lah kami begempuru enggau enggau keni kite pengajian-pengajian lain lah nya tadi. Ti baka universiti nya tadi ke diatu fakulti-fakulti lain lah nya. Mayuh ari kitai ari ari Sarawak enggau Sabah mega maya nya. Ya, kan kita sigi menua tu ke mayuh Kristian aja ya. Au, au. Ya kita Iban bisi kan kita seduai din. Ah bisi. Bisi meh nya. Oh kita din nah. Hmm. Uh, nya meh munyi randau tua baka ke minggu tu aku ngarap minggu baru ila nuan ulih datai baru ke studio tua kitu mm. lalu tu nyambung uh, randau tua ke bukai lalu ngenang perkara-perkara bukai ba pengidup nuan lalu mega ba pengidup orang ke timpang pendiau tauka orang ke enda meda tu. Ya. Ila tua betemu baru. Ya, terima kasih pengajar. Nya tadi peninga jaku randau aku enggau Cikgu James anak Bandang ke ngenang kini ke penunga iya sekumba uhh lebuh iya ke udah abis per uhh sekula ba SK SMK Batu Lintang enggau nadai agi diau ba gerempung orang buta Sarawak tauka kumbai kitai Sarawak Society for the Blind Coaching Branch uhh iya nya tadi ba Pampang Kuching dia ne suba da nya tadi iya lalu cherita kitai iya mega bisi enggau kursus nyadi pengajar. Baka ke minggu baru ila kenuai ka ngenang utai bukai enggau lebih lenak agi aku ngarap ka semua kita ke bisi ninga tu tadi uhh Like kenuai iya, subscribe enggau share ambi ke bisi didinga bala peninga ke bukai angka sida bisi tinggal ninga program tua ke saritu. Enda pia cikgu? Ya, amai. Selamat betemu baru. Terima kasih.